ma sento no dammi un dito fa senti se c'è una carie tu dammi un dito no dov'è dov'è fermi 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 fa senti se c'è una carie secondo me va via io non lo so posto se si fa male si si ma dovevamo guardarli anche di qui per adesso non mi fa mai niente allora ha fatto un bel lavoro vedi quando faccio va vedi va così sorridi dammi un dito sorridi sorridi fa lo sorride un po meglio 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 no meglio ma vaffanculo no questa è una prova importante com'è allora adesso vediamo se mangiate bene se stringete bene quant'altro mi dovete mangiare qualcosa provateci un attimino ah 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 sei scemo fai male fai ah fa male ma guarda guarda che roba mi sembra caldente porco cari io te la levo ah fa male verrai mi conto oggi ti ho messo al top orecchie perfette dentiera pazzesca stasera poi anche andare da qualche parte anche a donnine eh ci senti gli fai vedere fai vedere il sorriso fai vedere fai vedere mamma mia che sorriso ragazzi stasera in tutte le tue dammi retta dammi retta stasera vada qualche parte dammi retta ci senti perfetto il sorriso ma non c'è voglia c'era la panchina al teatro tranquillo silenzioso arrivato questa fa casino come al solito no sei un casinaro perché stavamo tranquilli subito con l'altoparlante a fa casino ma ecco adesso andiamo via perché le te la smette di fa casino perché voi siete il capo del casinaro io non ho parlato